ana vel a, Pathen thu na ngai lou jouse, Pakai Jesu minin chibai kahin boh uvin, hiche Pathen thu a kona phatchomna in mun cheh uva inei thei diu katahsan in, tengle kataona jong ahin. Phat sot ilah louna ding uvin, tunia ithupi diu gasei leng, penthahna, penthahna hetchet theina dinga chun chonset ipi ham ti het angaiyin. Hiteni hi chomcha jenga iga seikhom dingu ahin. Ana ngailha ho tengle ana ve ho jouse lungthim tah jenga taona puma hiche Pathen thu kisei hi eina ngaipeh diuvin Pakai Jesu minin avelin kahin tem uvin ahi. Ka testimony in bul ga pan leng, 1995, 96 kum chu hintin, ka kho a hin revival speaker mi ni hung lhonin, amin jong seida jengin kate, ajou na hekha intin. Amani hung laiya chun, eiti jong gollhang chapang ho dingin camp sem angai je. Ahilouva nu le pa dingin atumin, ahilouva ahile gollhang nungah len ho dingin atumin tin camp ajat chom chomin asem uvin. Hia chun kei jong kanu le kapan camp a nalut angai je, napenthah angai e, eiti uvin. Ahile kei jong kaloi le gol ho, mi gup mi sagi ham loi kipolkhom kahiuvin. Kei jong kabonchauvin camp a chun kagalut tauvin. Hia chun, kalah tengle khopam langa eipuidoh uvin, gamla eitaosah uvin. Ten kalah tengle janlai ho le eitaosah uvin. Kalah le houin sunga eitaosah uvin. Hitichun jat chom chom chomin eitaosah jiuvin. Keiho chu pontho tah jeng katauvin. Hilaiya ka campers hon eiseipeh u chu nachonset kiphongin. Nachonset nakiphon louva napenthah lou ding ahi, eitiuvin. Ahile chonset kaphon dinga chu kum 15 bep kihi nalai. Nungah gollhanga, aleiset thua jong koimacha kineilou lai, kihelou lai. Ahi chun la, eimite la, lasa them tah jeng Pu Lenjapau la ho alen lai tah ahin. Tengle, eimi ho a film min gasei leu hen, Hinkho ti ho, Lhalih Jan ti ho. Hatah jenga aha kivet lai tah ahi jeh chun ala ho kihin. A Lhalih Jan ti la ho kisah in, hello hung kihei jo lungdei ti ho kisah a, tia chu khosung dunga guitar kipe a, alou lou jao dunga kipeng loi loi jeng ji in. Hia chun chuti ho la chun tengle aguh chan, ipate lom le inkoten dum jel ana che ma ahile ana pai u. Ong ho ma kona um ho chu, akile ho chu kila a, kalah teng ana kichep ji a, ahilouva le dukan dunga sum inei a, ahile aguh a cigarette kicho a, ana kichep ji. Hiti tilou chu, ga bolkhel, ga kiphon ding lom lom kinei lou ahi jeh chun. Ahi chun thum ni thum ni li lang, hibanga eihen tum phat uva chun, nikhat chu alon jeh kahe tapon. Hilai pulpit masanga eitao khom sah lai uva chun, kaloi ho hi adingdoh sao sao, adingdoh sao sao jeng uvin. Ahile houin polanga gapot dinga chun kotkha a chun, ei speaker ho minthang tah tah jeng ho chu aum uvin. Hia chun apot ding jouse ipi thu doh ham, iti kihou ham ti ki-en le kihe talou. Achule kipot nom talou val jeng. Ajo jona chun kaloi khat hi hung lhailut in, nang jong kiphong jeng tan, eitin, ipi kaphon ding ong, nakiphon masang se chu polanga nache a napenthah thei lou ding, eiti phat chun kei jong kaga che ahile, eidong tauvin. Ahile tuhin vangam lhung hen nang le, vangam nakai dem, nakitahsan em, eitin, vangam lut ding chu mi jousen kidei hi, henge, katin. Ahile, tukal nachonset kit tahih dem, nabol talou dem, eitin, henge, a ipi chu bol kit lou dem ti jong chu kahe deh pon ahi chun la henge, katin. Hiphat na chun, nakimu chet tahtah mong hinam, eitin, henge, kati, asei jouse henge kati phat na chun, ahile Boi Pathen in phatthei naboh hen, che tan napengthah tai. Eitin kei jong kipah tah jeng in a kachen, kakile in, ahile nilhah a chun kanu le kapan, acha eithapeh in, Nagaland lama kaloi ho, hung ho jong chun bu eineh khompi uvin, kipah tah jeng in pengthah dan chu kahiuvin. Ahile tunung sanga hiti ho kaga ngaito kit na ahile, ka umdan, keima ka mimot jeh ham chu himai thei intin, Hijongle khosunga hiche ni a kona chun lha ni lha thum sung vang chu love song kiti kasah lou ahi. Te love song sah tah mala a, eipa va film soh ho jong chu aban jong kive ngam talou ahi. Hichu hiti ho chu ajo kive le chonse kihi khante kapeng thah tai kitin. Ahi, apha e, adum chep ti ho, ahilou le mom ding ti ho vang chu akibol poi. Hiti ho jeh a chu kana pailha kha ahi, ahile vang chu katupah lheh jengin. Ahinla, pengthah kihita a, pengthah hinkho ga aman ding dan hung kipat phat na chun, kapate neokhat hin asei jin, gul pengthah tho lou ding ahi o. Gul khu avun hung kilip ma, avun hin pailhah til teng le khun anem nem lai in avah le, avah le in, hung sot, hung sot cheh, avun hung tah cheh, hung tah cheh teng le, songphom lah jong, ling le khao lah jong don dai neilou in alhai le le jeng ji e. Hibang chu gul pengthah bol lou ding ahi, atin. Ahi jong, ahi mata ahin, pengthah. Isei a ahile topic lentah jeng, hetthem doh thei ahin. Hijeh chun tunia hin, hilai chang kahin lhen ahin. John bung 3, Johan Kipana Thupha bung 3 chang 1, chang 3 a kona isim a ahile Pakai Jesu Christa toh Nicodemus akihouna thu imun. Nicodemus chu Pakai Jesu koma agachen, ipi agadoh ham, Pathen gam a kalut thei dinga ipi kabol ngai ham ati ahi. Ahile Pakai Jesun adonbutna chun tahbeh a kasei pen ahi, koi hijongle chunga kona thah pen kit lou chu koiman Pathen gam amu thei poi ati. Hilai Bible chang hi, keima kalutna vel tamtah Pathen thu eikihilna ahin. Hiche laiya kei lungthima tunia question hung um chu chonset chu ipi ham le. Kakihetdohna dinga chonset chu ipi pentah ham chonset chu. Kaju don ho ham, ahilouva le kadum chep ham, ahilouva ahile jou kaseina ham, ahilouva le hoilai khona mi toh kakina, mi thil kagagu ham, ahilouva le sei ding atam atam e chonset list kisem hen nang hile. Akhoh le lekhabu a jih theilou khop a tam hi chonset kijihdoh thei ahi. Achuti hi atabanga chonset tam ken nong kahet jou jai jong hilou chonset tamtah um ahin. Hiti ho chu kakihetdoh a, hiti ho chu kakisih chu. Iti kakisih thei ding ham het jong kahetdoh jou lou chu. Tile hilai chonset thu iga sei a ahile, nang le kei gam a cheng ho dinga chonset toh, kol le vai gam a cheng ho dinga chonset kibang kit lou ahi. Hiche ei thinglhang gam a iche a le, amit a kimin dum kiche ma, amit a kimin mom ding kimom a, amit a kimin ija kigel lou ahi ti ho ahi. Pastor ho koma houin kai kikhen teng le Bible ja a kah a kijep ma, dum khut lutna kiche ma, in lang kijon jeng. Ahilouva in lang a kon hung pot teng le kuva hung kine a biri kiche ma, houin kot iga pha teng le houin tola kipailha, keng a ga kichon a. Ahilouva tia chu kiche a. Teng le nam the thu a houin sung kilut nai vang a chonsetna kigel lou. Ahivang kol gam a missionary ho natoh gam iche a ahile. Mom ding chu seilou. Kuva ne jong chu chonsetna gel kit ahi. Ahile eiho gam a tabanga mun khat na kuva ne jong chonsetna kigel lai a. Hilama eiho lah a dum chep jong chonsetna kigel kit lou. Ngai a kine. Ahile chonset chu ipi ham. Nang le kei in igam dungjuia definition ipeh chonset hi chonset hilou ahi. Ahile chonset Bible in ipi asei em. John bung 3 a iga lut kit masang uvin Bible ga highlight le uvin chonset iti asei em. John thot khatna bung 3 chang 4 ivet na le. Danthu chu sukeh jouse chonset ahi. Danthu ati ahi. Ipi danthu sukeh chonset ti ham le. Ngaito ngai ahi. Tile John thot khatna bung 5 chang 17 ivet na le. Chonphat louna jouse chu chonset ahi ati kit ahi. Chonphat louna jouse chu. Chonpha umin, chonphalou umin. Ahile chonphalou le chonpha chu ipi manga iteh u ngai ham. Eiho custom a iteh u diu ham, eiho kholhang, ikihin dan, um dan toh iteh diu ham, ahilouva ahile Bible a kona iteh diu ham. Chonpha chu koi ham. Nang le kei in chonpha iti, chonpha hi jeng ham ahilouva le Bible in chonpha ati chu ila jo ding ham. Chonphat louna jouse chonset ahi ahile. Tile Rom bung 14 chang 23 ivet kit na ahile, tahsanna neilouva thil kibol chu ati. Tahsan neilouva thil kibol chu chonset ahi, ati kit ahi. Tile John bung 6, Jacob bung 4 chang 17, Jacob Bible bung 4 chang 10 ivet na le, thilpha bol jeh hea bol lou chu ati. Thilpha bol jeh hea. Ahilou ama a kona thilpha bol nomna um a, ahivanga abol thei lou. Hichu chonsetna kisim kit ahi. Tile John bung 16 chang 9 vetna le Jesu Christa leiset a hung lai a chu, ama chu Christa ahi ti tahsan lou chu chonse ahi ti. Christa, Jesu chu Christa ahi. A title hi Christa hilou ahi. Amin chu Jesu ahi. Christa kikou ding ahi. Christa chu thaonupa tina ahi. Ahile thaonupa, Thulhung lui a kona thaonupa Israel te lah a hung peng ding ahi tia kiseipa chu Jesu hi ahi ti na tahsan lou jouse chonse ti kit ta. Nang le kei dinga thulhung thah dinga jong chu chonse kit ahi. Ati ahile, Proverb bung 21 chang 4 vetna le, kiletsah lungthim vop chu, ati. Kiletsah lungthim, kihoithosah, kiletsah jong hi chonset ahi ati kit ahi. Tile Proverb 24 chang 9 vet kit na le, ngolna a kona thil kigong jouse hi chonset ahi. Tile ngolna chu ipi ham? Nang le kei in gah vetna ngolna chu ngolna ham ahilou le Bible a kona ngolna kitena a kona ngolna chu mingol iti na. Hia chun tedan jat chom chom kasei nom ahi. Hilai a Bible in chonset eihil, hilai a gah simdoh u ti kal jong chu tamtah chonset sei ding um ahi. Hia chun nitin chonset ho hi isei ding ahile, simsen lou chonset um a. Tin le, nang le ken igam a isim dan chonset toh, min agam a chonset asim dan. Ahilou le European gam a chonset asim dan. Ahilou gamdang gam a bu lhahna gam a min chonset asim dan. Kibang lou maithei. Atahsa suhlum dinga min jingkah nilhah a, ju khon khat khat ham hai, pek khat khat a min apek nga atahsa temperature normal a aum thei dinga. Ahile eigam a chu ju don chonse kit ta. Chutabang chu tena jat chom chom hi jeh in. Hiche jouse chu ihetchen lou ahile, iti pengthah ding ham ti hi bulpat jeh umlou hi. Tin le pengthah thu sei ho jouse atamjo iga vetna ahile, John bung 3 chang 3 ivetna, Pakai Jesun adonbutna hi. Koi hile, chunga kona thah peng kit lou chu Pathen gam amu thei lou ding ahi ti lai le le sei a, sermon bol bol jeng, pengthah thu sei sei jeng hi, igam a hi atam atam jeng ahi. Anoiya isim suh kit na ahile ipi ham? Nicodemus in adoh ta chu. Iti kalet nungsanga, nu oi sunga kona kalutna kale peng kit ding ham, kapengthah thei ding ham? Atile, Pakai Jesun tahbeh beh a kaseipeh nahi, mi koi hijongle, tuiya le lhagaova apen lou le Pathen gam alut thei poi, ati. Amen. Hichun tui le lhagaova apen louva ahile anoiya ahin ti hi mi tamtah in simlha ji talou. Chunga kona nathah pen louva ahile ati uva. Ahile thah pen dinga chu kihetdoh angai je ati le, ipi ham kihetdoh ding chu, ka ipi, katoh pen chu kihetdoh ding ham? Ahi, keima galut jeh a min ju ana don talou le kipa um behseh e, Pathen thangvah u hite ve. Keima galut jeh a min chep le mom ahin dalhah ta le kipa um e. Keima lut tah jeh a chu mi kholhanga guchat lachat abol ham ahilouva ahile, kidou kigal a insah inlhang le kitoh theilou a chu hung kitoh ta a. Ahilou houin kai theilou, houin hung kai ta le kipa um e. Ole chu pengthahna lhingset jeng tam? Ahile Bible in chonset khat asei hi, tuni hin hilai chonset hilchetna ga mang le ven kanom in. John thot khatna bung 5 chang 10 le chang 6 isim a ahile, hitin kisun in, Pathen thutheng ga ngai diu hite ve. John thot khatna bung 5 chang 10 le chang 6 ma pat ahin, mi khat touvin asopi chonse a amu a, achonset chu thina khop chonset ahilouva ahile, ama chun thum hen. Chutile Pathen in thina khop hilouva chonse ho chu hinna apeh ding ahi. Thina khop hilou chonse ati. Bible in thina khop hilou chonse. Isopi ham, nasopi ham khat chu chonse namu a ahile, ama chonset dan chu thina khop chonset ahilouva ahile thum hen. Chutile Pathen in thina khop hilouva chonse ho chu hinna apeh ding ahi ati. Ipi ham le hin thina khop hilou chonset chu. Anoi ga sim kit na ahile, thina khop chonset aume. Thum hen tia kasei chu, hiche joh chungchanga chu thu ahipoi. Ngailut Johan in, thina khop chonset aume. Hiche thina khop chonset thu a vang chun thum hen katipoi, ati ta chu. Chuti hile chonset chu ni a khen thei hita. Thina khop chonset um a, tile thina khop hilou chonset um tina ahi. Achuti hi ahile, camp a lut hi, nang ijat vei camp a nalut hitam? Nagolhang til a kona tu upa jong nahi maithei, ahilou tehse chan jong nahi maithei. Ahivanga pate camp, nute camp atuma isem kit uva, golhang camp, khanglai ho camp ti talouva jong, khangdong ho lai, khangdong lai a camp a ijat vei nalut ho jong chu, upat nung sanga camp a lut jong tamtah um diu katahsan. Ijat vei camp a nalut ham? Ahile camp a ijat vei nalut ham, nalut jouse a napengthah hi ahile, ijat vei napengthah tai? Nga vei, gup vei, 10 vei. Nangman nakisim le. Ahile hijat vei pengthah chu, Bible in pengthah asei le toh, nang napengthah got dan kitoh lou ji um maithei ve ta. Hia chun, houbung dan a kona, sermon a kona, koiham khat kipengthah sah got jeng a chu pengthah chu imu thei ham? Bible in pengthah eihil chu ipi asei ham? Tuia le lhagaova pengthah ngai je. Ahile tuia le lhagaova pengthah dinga chu i ati le kapengthah dinga chu penglui pa chu ipi ham le? Ipi ham kapengluina pa pengthah angaina chu? Athah hina dinga chu alui het chet ngai a, alui het louva ahile athah chu ihet thei lou ding ahi. Hichun alui pa dinmun chu ipi asei em ngailut John in. Hichun sopi khat achonsetna ahile thum hen. Ahinla hiche thum hen kati chonset chu thina khop hilou chonset ati. Anoiya isim kit na ahile thina khop chonset thu in vang thum hen kati poi. Thina khop chonset chu thum thei jong hilou hi. Ithum le ngaidam hilou ding tina. Amavang thina khop chonset aume, hiche avang chun thum hen ati ahile, nang le kei dinga ihet chet chu thina khop chonset ipi ja, thina khop hilou chonset chu ipi hitam le? Hia kona ihet chet louva ahile pengthah thu chu ikihil thei lou ding ahi. Hichun ngailut John in asei hi chonset iga hechen le, joh iga sei tabang chonphat louna jouse chonset, tahsan louva thil kibol jouse chonset, ahilouva ahile apha he a bol lou chu chonset, kiletsah lungthim vop chu chonset ti ho. Chonset kisei dan tamtah um a, dan palkeh chonset ati, chonphat lou chonset ati ahile, hiti ho jouse seidoh thei pou tin. Apoimo pen, akhoh pen chu chonset hina hi iti chonset hi ham? Thina khop chonset aumin, hoilai pen a kathilbol kanatoh, kahoilai pen hi thina khop chonset hi ja, ahoilai hi thina khop hilou chonset ham ti chu ikholdoh masa ngai ahi. Hichun Sam jihtu number 51 chang 5 veina ahile, David chun, ven, mi in chonsesa eina hin ahi. Nu oi sunga kona twisih a chonsesa kijil kahi, ati. Nu sunga kon, nu sunga um laiya kona chonsesa kijil chu. Ahile hung pengdoh a chapang neocha cha chun chonset ipi? Chapang neochan ju la don lou. Chapang neochan jou la sei thei lou. Chapang neocha chun kinah jel ahe lou. Chapang neocha chun gucha lacha jel ahe lou. Chapang neocha chun imacha nang le kei mitmu a chonset gasei thei ding abol um lou hela chu. Ahivanga Bible in chonset ati thotho hi. Achuti hi ahile hiche chapang chunga chapang a chonset um chu ipi chonset ham? Ama chu ngaidamna chang ngai chu. Achuti ahile chapang chu ipen thahsah thei ham le? Hithei lou. Ahile chapang chun Pathen thu het thei ham? Het thei lou. Ahivanga Bible chun chonset ati thotho. Hichu nu oi sunga um a kona chu chonsesa na kijil twisih a, kijil hi a, apendoh jeh a chu chonset. Imacha thil phalou gabol hih jongle chonset ahi. Hia kona chun chonset ihet them ding. Thina khop hilou chonset chu gati taute. Eiho simple language in. Thina khop hilou chonset ipi hitam le, nitin chonset ti taute. Niseh a ibol. Mi toh kinah ham, mi chungchanga ngaidan dihlou inei ho ham, lunggel a kiletsahna inei ho ham, hoithona inei ho ham, mi Pathen thilsem igamusit, isopi igamusit, mi ngaidam theilou ti ho. Aboncha niseh a ni ihin dan a. I bazar chena, i dukan che a, i touna, ahilouva ahile, khotlang a i loi ho itoh khomna ham, ahilouva ahile, isim khomna ham, houin ikai khomna, houin sung jenga jong, thangthipna lungthim, kiletsahna lungthim, hoithona lungthim hung kon ho. Tengle dan, Pakai lhagao dan, suhkhelna ho jouse, Abonchan nitin chonset ahi. Hiti ho jouse chonset chu niseh in sim, sim, sim in nang jihdoh koi jong le chun, jihdoh sen hilou chonset, niseh chonset um ahi. Hiche lah a chun mi gam a joh a tila kasei bangin, missionary gam ho bang, Pathen natohna gam a iche a ahile, ju don jong chonset, dumchep jong chonset, khaini mum jong chonset, ahivang nang le kei gam a i um a ahile, hiti ho chu chonset behseh a kigel kit lou. Hiti hi ahile, Bible in chonset ipi ati a, hoilai nitin chonset ti ham chu ihet chet ngai ahi. Hichun nitin chonset chu chapang hung let cheh, hung let cheh, hung let cheh a, ama se le pha hetna hin mancha a, ama le se le pha hetna mancha a kona chu, adei lhen dungjuia kona thil phalou abol a, thilse abol a, thilse asei a, mi dinga thil phalou agabol a, guchat lachat lou le jat chom chom sei jou pou tive, abol teng, hiche chu nitin chonset ahi. Ahile camp in kalut tai, kei vang ju kakham kham jeng a hon kakai thei poi, ahilouva ahile, guchat lachat khosunga abol in case ni vei thum vei um tan, thana alut tan ti hong, amin se lheh jeng inte, ama camp a alutna ahile tekah nan, hoilai ipenthah sah diu tam? Aniseh a thilbol chu ipenthah sah diu ham, ole, amihem apen a kona chonsesa pengpa chu ipenthah sah diu ham? Hilai chu Bible in penthah asei chu ahi. Solchah Paul in niseh a kati kachup, kachup, kachup a, kathu a kanunsah ji hi ati ahi, ipi ham asei got chu. Niseh a alunggel a kona, ama mihem hina a kona, deiamna ho, ngaichatna phalou ho, ahilouva le kiletsahna lungthim ho, guchat lachat bolnom a lungthim jat chom chom a chu, mihem ahina a chu hung um ji ahi. Ahivang aman hiti ho chu, Pakai Lhagao dan amancha a, achup, achup, achup ji a, athunoi a akoi ji a, hilanga anatoh thilbol a chonphatna chu atoh hamham ji. Hiche chu hinkho ahi. Hichun nang le kei, camp a lut hang, hoilai lut hang kati, kadem poi kasei. Ahinla, hoilai ipi mun a penthahna gahol jongle hen, Bible in pengthah ding ati hi, hoilai pen pengthah ding ham ti ihet chet lou laiseh a chu, vel 5, vel 10, vel 30 pengthah jongle hen, Bible dungjuia pengthah hilou ahile phachom ding lou ahi. Hichun doctor koma kache a le, nang ju nadon, nadon jeh in, nadon kit na ahile, nachop se ding ahilou a, nakal se ding hitan, nadon kit khong khat don nathi ding tia le, thi ding kichat jeh a ju adon lou. Ahile thi ding kichat jeh a ju don lou pa chu apengthah ham? Camp a kalutna ju gangol pa toh, doctor koma kache jeh a gangol pa chu kibang bang lou. Hoilai chu penthah na um ham? Hichu kipenthah ahi a le doctor hung penthah sah thei tina ahi. Doctor penthah chu tijat jeh a penthah. Hilanga vangam lut lou ding tijat jeh a camp a kapenthah sah. Ahivanga hung pot kit in tin ju adon kit thei. Ahi a le ipi hoilai chu penthah, kisemthah chu ngai ta. Hichun Pakai Jesu Christan Nicodemus koma, tui le lhagao a kona penthah ngai, pha e, chunga kona penthah ngai je. Ahile chunga kona penthah chu lhagao penthah hung ti tau ti, jat chom chom sei tau ti lai chu, avel tam hung kasei nom poi. Anoiya ti ve na le, tui a toh lhagao a penthah ngai je ati. Tui a toh lhagao a mi apenthah lou va ahile, koimacha Pathen gam alut thei poi. Amasa a chu amu thei poi ti. Chunga kona pengthah lou chun amu thei poi, mu lele kadei hilou. Kei chu lut ding kadei. Lut ding kadei jeh a chu alutna dinga Jesun ipi asei em? Tui a toh lhagao a napengthah angai je. Nakoma camp speaker hung ho chun tui a lhagao a pengthah dan nahil em? Nahil louva chunga kona pengthah lele sei a, vangam thu lele sei a, meidil thu sei a, natijat sah a, ten nang nakah a, nakisih a, najudon lou a, nathilbol phalou nakisih. Apha e, bolda tan ti ho jouse jong chu bolda, chonphat lou ho jouse dalha ti ve. Ahinla, chonphat lou jouse adalhah nungsanga jong chu, mihem chu chonsesa peng ahi jeh a chun, chonsesa peng ahina pa chu apengthah ngai ta chu. Hiche chu kakisih thei lou. Lunghei ngai. Kisih jeng ahilou. Kajudon kakisih thei, kakinahpi kakisih thei, kajouse kakisih thei. Ahivanga, Evi le Adam a kona hung kumlha chonset, nu oi sunga kona, kapen masanga kona, tuisih a kona, chonsesa eina kijilsah pa, kamihem hina pa chu, kakisih a phachom hilou. Kisih jeh a mihem hina pa kikhel thei lou. Niseh a kathilbol khel, nitin chonset ti taute. Ga tao a ngaidam chan jeng thei chonset ho dinga vang ka kisih thei. Ka kisih ding, ka bol da thei. Ahinla, ka kisih a, ha sih a ka kisih a, ha hetna ka kihetdoh jeh a chu, hiche nu oi sunga kona chonse sa hung peng pa, kei hi ka kikhel thei lou. Hiti kikhel dinga chu Pathen thu ka ngaichat ahi. Hiche chu ipi ham, natural sin ti taute, sap pao in. Natural sin, penna kona chonse. Thilpha ijat hung pendoh jouva abol vanga, a mihem hina hung kipatna chu origin chu chonse sa ahi a chu chonse abol. Ipi bol jongle chonphatna lhin ding. Hin chonphatna lhin dinga chun a mihem chu i khel ngai. Tekah in ga sei le ve. Na in koma haithei phung na phut in. Ale haithei phung chu hung ga a, ipi hung pot nam, haithei mama hung pot. Hichu nang haithei mu na tu jeh a chu haithei ga hung pot na. Ale lamkhong ka dei e, na ti. Haithei phung a kona chu lamkhong toh imli, theipai ti ho na dei cha jeh a, ahilou le lychee ho ga ding dei, na dei man a chu theihai phung a kona chu ti ho ga thei lou. Ajeh chu a root origin chu haithei hi jeh. Haithei root hi jeh a chu haithei hung mang pot intin kum ijat ahin laisen a ve ko lou le chun haithei mama ga ding. Ahivanga haithei phung a kona chu lamkhong ga i dei a. Haithei phung a kona chu lychee ga i dei a. Theipai ga i dei. Achuti a le, ahoi chu i khel ngai a. Aga chu i ngoh ding ham, ole abulpi i ngoh ding ham. Tulai a penthahna jat chom chom sei ho hin, aga bou boipi, abulpi boipi ta. A mihem a kona hung pot, nitin chonset aboipi uva, nitin chonset hung potna, hung kipatna, a mihem, abul, origin, a chonsetna bul chu koiman asei ji talou. Adam Evi a kona chonse sa nahi chu, kichai ji. Ale hiche chonset ngaidamna chu sei ngai chu le. Hiche chonset ngaidam dinga chu lunghei a, tui a, lhagao a, sop theng ngai tina ahi. Hilai chonset ga sei kit le. Mihem chu apen a kona, nu oi sunga kona, Adam Evi chilhah, Adam Evi a kona chonset hung pa chu, ama thisan le ama hinna a chu nu oi sunga kona chu ahung penpi. Ama toh chonset apai thei lou. Ama a chonset um a mihem a chu, hia chu Rom bung 3 vetna le mi jouse chonse ahi, ati le, mihem nu oi sunga kona, pen masanga kona chonse soh kei ahi ahile. Ahile, nangin jou naga sei a, thil naga bol masanga, ahilou thil phalou kholhanga naga bol masanga kona chu chonse sa nahi tah jeh a chu. Hiche niseh a iga bol chonset sanga poimo igel khoh ding chu, ahung pengdoh chonse sa hung peng pa iboipi ngai ahi. Ama hiche a mihem hina ikhel louva ahile, itih ni hijongle hung gadoh a chonphat louna chu ga ga jeng ding ahi tina ahi. Ahile chonphat louna a hung peng ahi jeh a chu, chonpha lou sa hung peng ahi jeh a chu, itobang in thilpha thilse hetna nei jongle, itobang thilpha bol go jongle, athilpha bol go chu chonphatna lhing jou lou ding chu. Ajeh chu ama chu chonse sa peng ahi jeh chu. Achi chu Adam Evi a kona chonsetna chi a, hiche a kona hung pengdoh ahi jeh a chu, agadoh ho chu niseh a anun a kona, ahin dan a kona, kamcheng a kona, thilbol a kona ahung gadoh ho boncha le khatcha Pathen gam a dinga lo thei ho ahilou, aboncha leiset a chonset ga a kichai jeng ahi. Hijeh a chun aga idei lou hi ahile, aga chonset chonphat louna jouse chu abei thei dinga chu a root, achi chu ikhel ngai tai. Hiche achi chu amihem hina pa ikhel ngai ahi. Hichun Rom bung 6 chang 7 vetna ahile, koi hile athi a chu chonsetna kona themchang ahi, thi ngai ta chu. Hichule semtun, khatvei pena nivei thi sangin, nivei pena khatvei thi chu tonsot hinna ati a lau isah sah uve. Ahivang tulai a mi tamtah nivei pen jong nom talou. Nu oi sunga kona khatvei hung penga chonse sa. Kema vel tam vel, vel a, vel a, vel a, luluna vel ijat ipen got ham le. La semtun nivei pena khatvei thi chu tonsot hinna ati a le. Nivei lele pen thei lou ham. Ahile ijat vei ipen thah u ham. Hichun nu oi sunga kona keima chonse sa hung peng kahi a. Hichun Itobang thilpha bol koi jongleng keima a chonset, Adam le Evi in nabol khelna jeh a kona kachunga chonset, kasunga chonset, kahinna a chonset, kalhagao a chonset hing hita jeh a chun, imacha chonphatna kanei lou jeh a chun, niseh a kaga bol ding chonphat louna jouse chu kajo theina dinga chun, keima hilai a kahung kipatna, noi sunga kona hung kipan chu kakile hei kit na, Pathen thu a kona kahung kile pat kit ngai tina ahi. Hichu lunghei tina ahi. Noi sunga kona kaga vel lutna, kavel pen thei hita lou jeh a chu, Pathen in lampi eigon peh a, hiche Pathen lampi eigot peh chu noi sunga galut ngai talou, noi sunga gakilutna hung le pen hita louvin, Pathen thu a kona gakile hei a, tui a galutna, lhagao a kona hung peng thah a, tengle ama chu mihem thah, Adam, Evi a kona hung peng hita lou, Pakai Jesu Christa chonphatna jal a, Pakai Jesu Christa lhan a akiphumna jal a chu, nang le kei jong tui a kakiphum a, ten tui a kona chu, i mihem hina pa, alui pa chu iga pai mang teng le bou chun, iga phum mang teng bou chun, ten iga thah teng bou chun, mihem thah hung peng thei. Hello. Hiteng le chun hiche mihem thah pa chun, chonphatna hin bol in tin, chonphatna dinga chun niseh in ama le ama, achunga gal hung kidou ta ve ta. Hiche chu Bible in pengthah dan eihil chu. Hin tunia nangin naboipi chonset ipi ham? Niseh a chonset pa naboipi ham ahilouva ahile, niseh a chonset hung bol thei, a mihem joh naboipi ngai. A mihem joh iboipi ji lou jeh a, ju adon e, lha li lha thum chu keima galutna hung pengthah a, ahivang kum khat kum ni jou teng ju adon kit na. Ahivang ganja achem in chu seijin ahilouva ahile guchat lachat abol in, ahi tia, keima igalutsah ji a. Ahivanga lha khat lha ni jou teng hung pengthah e tia, adai kit lou. Mi khat in, Chungthang Vanjol a, ati le, speaker pa mu phat in, si Pakai sem ati, ati le. Kei jong apengthah sah ti la chu. Love song kasah ngam lou chu. Kaga sah thim a le, keima kalut kapengthah kati. Ahivanga, hung che, hung che a kum khat jouva chu. Nungah bol lang hung kihi a, hung kidei a ahile, ideinu, ingainu koma thu lamleng thu gaseina dinga chu, leiset mihem pao maimai a, kisei thei ji talou, tengle lunggel pao, la pao hung ngai ji ta, tengle la pao, tengle love letter kijih a, la pao mama kimang kit na, isah toh, ijih toh kibang bang tho e. Chonset hi, hi poi kati poi, nang gel dan a, hiche vang chu. Thil umdan kaga sei bou. Hichun chonset abol jing pa, athei phung pa chu ikhel ngai. Hiche khel dinga chu Pakai leiset a hunga mi tamtah in hin anei thei dinga. Noi sunga kona hung pengsa mihem chu ipi ham, destiny. Chonset man thina ahi ti chu. Hin chonset alen aneo umlou. Nitin chonset jong chonset. Ahilouva le Eden hon a kon hung kipan chonset jong chonset ahi. Ahi chu. Hijongle chang a ilut John in apengthah sa ho dinga asei hi. Hichun apengthah sa ho dinga chun niseh a pangpal a thil gabol khel um thei jin. Ahilouva le pangpal a gabol khel lou jongle Pathen mitmu a chu chonpha theng tah jeng kihi thei lou jeh a chun. Hiche chonset niseh a chonset um ho dinga chun tauvin ngaidam chang ding ahi ati hi. Ahivangin, thina khop hilou, chonset tauvin kati vangin, thina khop chonset dingin tauvin kati poi, ati. Thina khop chonset ipi ham tia le natural death, natural sin iti. Noi sunga kona Adam Evi a kona hung pengdoh, ihi mihem hina ichonsetna pa chu, hatao tao a tao jeh a, ngaidam chang thei lou ahi. Hiche dinga le Pathen in adamdoi eipeh a, Pathen in lampi eisempeh a. Hichun mihemte noi sunga kona hung peng ho jouse chonset ahin, hiche chonset man chu thina ahi ta jeh chun. Calvary Cross a Pakai Jesu Christa cross a hung kikhenbeh a. Nang le kei chonset jouse apo a cross a khenbeh ahitai ti Kolosa mite koma, Galati mite koma jong solchah Paul in asei hi. Atia le koi ham ikhenbeh ding u chu. Na mihem lui chu khenbeh in ti ahi. Keima cross a kikhenbeh a, vannoi kei dinga, kei vannoi dinga, ati solchah Paul in. Atia le nang le kei jong chu noi sunga kona hung peng mihem pa ikhenbeh phot ngai. Ikhenbeh tia le thi ngai tina ahi. Gakhenbeh a lu hei lele nop nop bol thei tina hilouvin. Akhenbeh ding, athi ding tina ahi. A mihem lui noi sunga kona hung peng pa chu athi lou ahile. Iti mihem thah peng thei ding. Keima kache a speaker hon napengthah tai eiti jeh a pengthah ding hilou ahi. Ahivang ama vang ju don, na ju don talou jeh in napha e, nakipah e, ati le vang chu idih e. Ahivanga ju don lou jeh a pengthah jeng lou ahi. Bible pengthah kasei. Nang le kei kamchenga pengthah chu jat chom maithei. Bible a kona pengthah ipi ti em? Tuia le Lhagaova peng louva ipi dinga tuia pengthah ngai am ti ahile, tuia chu Pakai Jesu Christa thi lim banga chu nang le kei jong mihem lui chu, chea cross a gakhetbeh jeng thei hilou jeh a, athu a cross a khetbehna dinga chu, amihem lui athi ngai a. Hichu Rom bung 6 chang 7 gasei nauva chun, koi hile amihem lui thi a chu chonsetna kona themchang ahi, ati ahile, thina louva chu koimacha chonphat chang theilou ahi, ati ahile, mihem lui chu athi ngai ta. Amihem lui thi dinga chu ngaitona a kona kathi jeng theilou ahi. Bible in thina ding eipeh in, ipi ham tile, Pakai Jesu Christa thi lim banga thi ngai ahi. Pakai Jesu Christa kikhetbehna lim banga khetbeh a, angaichat ho jouse toh aboncha chu gatha ngai ahi. Athana dinga chun, nang le kei dinga Pathen in tui eipeh a, baptisma. Tuia gathi ngai a, tuia chu hung pengthah ngai. Hichu Rom bung 6 sima, Rom bung 8 ho sima ahile, tuia gathi Pakai Jesu Christa thi lim banga gakiphum nau chu mihem lui itha nau ahi. Mihem lui iphum mang nau ahi. Hia kona tuia kona hung thodoh a le chun ama chu mihem thah ahi, pengthah ahi, ati bou ahi. Hichu Pakai Jesu Christan chunga kona navel peng louva ahile vangam nalut lou ding ahi ati jeng se ahi, pengthah dan asei lou pi. Anoiya isim soh a le, tuia le Lhagaova peng lou chu vangam lut lou ding ahi, ati. Atopnan, ipi ham le Adam Evi a kona chonset hung chu theiga aneh, atheiga a chonset um ham? Atheiga a chonset um hilou. Pathen in neh hih in ati. Neh hih in ti thupeh agapalkehna jeh a chu louchalna kitaute. Amani a louchalna, Pathen thu ngailouna, amani lunggel a pha akisahna pa chu chonset ahi. Hiche chonset laitah chu hi natural sin kiti chu. Nang le kei ha sih sih a kisih jeh a chu iphung min ikhel theilou. Ha sih sih a sih a chu Singson kahina hi kakhel maimai theilou. Singson pa chu kei ahihoi ham Khongsai a kakijih theilou. Ahilouva kei kapute Khongsai ho. Hia chu kapute phung chu kadei e kati a kei chu Khongsai a, tuni a kon Khongsai kajih e kati theilou. Ajeh chu kapen a kona Singson a pen kei a chu kathi chan a Singson kakhel theilou. Ahinla natoh phalou, thilbol phalou, niseh a phalou ti ho jouse chu ka avoid thei hi. Ka avoid thei vanga kahina ka avoid theilou chu Adam le Evi a kona hung chu ipi ham, sei ngailou jeh chu ahi. Atheiga a chonset um hilouvin, atheiga neh hih in ati, aganeh, agapalkeh, Pathen thu agapalkeh nalaitah chu chonset, thungailouna, disobedience hung kipatna chu ahi. Hi tunia nang le kei dinga jong Pathen thu he a, Pathen thu ngai a, Pathen thu sim a, guntah jenga Bible in pengthah ati thu hi ikhol ngai ahi. Kihetchet angai e, iti kihetchet ham le? Kihetchet tia chu, niseh a ibol ho chu geldoh hite. Ahinla hitu kilhon a chun, thina khop chonset Bible asei hi, nang le kei ihina pa joh hi. Joh a muchi thu kaga sei banga chun, hilai a chonsetsa muchi hung kitu chu hung kehdoh jeh a chu, ahung gahdoh ho jouse chonphat louna ahi. Hichun amuchi chu khel angai ta. Hichun mihem nu oi sunga kon ahung peng Adam Evi lhah hina pa chu, Adam le Evi lhah hina pa chu thina atopna ahi jeh a chun, Pakai Jesu Christa a kona hinkho thah ati Rom bung 5 vena ahile, Pakai Jesu Christa a kona hinkho thah ahung um tah jeh a chun, Adam a kona thi chengse chu Christa a kona suhhing in um tai ti ahile, Adam lhah hina jal a kona chonset mana thina chu imasanga um ahi ta jeh in, Pakai Jesu Christa chu thina chu ipumpel theina diuva, ama chu cross a nang jeh a kei jeh a hung thi a, nang khel a kei khel a hung thi a, imihem lui nu oi sunga kona hung peng pa chu pengthah ahi a, Pathen mi, Pathen tahsan, Pathen cha a pengthah ithei dinga chu Pathen in athu eipeh a, hiche athu chu ipi ham tile, tui a le lhagao a pengthah ding ahi ti ahi. Hichu ka sopite ho, hilai topic hi tamtah sei ding aume. Ahile tunia dingin chulai chan in ka ngan ume. Hichun tuia le Lhagao a pengthahna dingin chonset het angaiyin. Hiche chonset chu thina khop chonset aumin, thina khop hilou chonset aume. Nitin ibol chonset aumin, nitin chonset bol thei a eisem a, i mihem hina chonset pa hi, hijong hi thina khop chonset chu ahi. Hichun hiche thina khop chonset pa hi ngaidam chang louvin, ahilouleh thina khop chonset hina pa a kona pengthahna chang louvin, niseh a thilbol a kona pengthah chan got pa hi Bible a vangam lut jou lou ding ahi. Hichun koi hile tuia le Lhagao a peng lou chu Pathen gam lut thei lou ding ahi, ati hi. Toh kilhonin tunia chulai Bible chang iga sei hi, chulai hin ka ngan umin, Pathen thu na ngai te na guntah jeng a ina ve ho jouse henga Pakai Jesu min kipa thu ka seiyin, Pathen in hetthem theina te, ateng le hetchen theina dingin Lhagao Theng phatthei bohna boncha na pe tauhen, Pathen in tamtah in phatthei na boh hen. Amen. Ka kipah e.